Hindi mo picturean. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ikaw pang lalaki, ako pang babae. Happy birthday. Wow, tiga silog-silog. Gusto man sana ka magbalon. Gusto ko magbalon. Pamahawan sa aga. Kasi makasupong. Nakapadakula hurapa. Hi Ana, happy birthday. Yung kami digdi sa birthday ni Ira, basugon kami kay kakaudo na ako. Ano pa? Ano yan? Wala pa si Ira. Si Bakla gusto da magbalon kay barbecue kaso wala kaming Tupperware. Oh, may hindi plastic kaya pa. Tupperware, plastic bag. Plastic pa Nabutan-butan. kaya. Kami, may klase pa kami. Ito na naman, nagkuha na Oo, naman. si bakla. Mabas iyan. Ah! Ay, pa, sige.